Les émois d'une voix, saison 5, épisode 3, Amour, féminin pluriel. Rêve saphique. Elle marche sur la route de l'amour, mi-diablesse, mi-prêtresse. Elle avance sans détour, loin de moi s'envole la tristesse. Son regard infernal et divin plonge mon âme dans des désirs sans pareil, sensations étranges, rappelant l'abus des vins, écartant ses bras, elle m'entraîne dans son délire sensuel. Sur des paroles faussement sages, elle ôte mon corsage et emprisonne mes seins dans la douce prison de ses mains. Sur la route de Lesbos, à la rencontre de Sappho, elle plonge en mon sanctuaire, ouvrant les portes d'une passion dans laquelle je me perds. Caroline Ménard. Ma douce, ma toute douce, je ne sais plus très bien si je dois encore t'appeler ainsi ou mon tendre voyou. Tu le vois déjà, je parle au passé, de cet engouement feu de paille qui m'a intérieurement dévasté. Demeure un désir un peu fou, un peu flou, de t'appartenir totalement. Comprenne qui pourra. Moi-même j'y renonce. Le premier choc pour moi, c'était d'être captivée par une femme. Et tu en es si peu une à mes yeux. Ensuite, il a fallu accepter ce désir plus fort que tout, qui, d'un coup, pouvait tout balayer par sa force déstabilisante. As-tu déjà ressenti cette fringale du cœur et du corps, ce pincement au creux du ventre qui fait voir la vie tout autrement, qui me donne l'audace, toutes les audaces, celle de t'approcher, celle de te toucher, celle de te pénétrer aussi? Ce sentiment si plein du vide de ta présence, de ta chaleur, de ta douceur, bien dissimulée sous une apparence de force, de fermeté, de masculinité. Je revis de pouvoir te parler, te dire combien tu me plais, que j'aime ta chaleur, ta rudesse, la manière dont tu pourrais me prendre, dont tu m'as prise. Et j'écris sans honte aucune, et j'assume ce besoin de toi si troublant. Toi, tu exacerbes, tu m'éclabousses de désir, de violente douceur, d'une envie de toi qui me serre la gorge, me fait défaillir et hurler quelquefois. Tu aiguises si bien la corde trop sensible de mes sens en éveil. Si longtemps que je ne m'étais pas sentie si remplie de vie, avec un appétit de goûter à tout, de toucher à toi. Nous possédons enfin la clé qui peut ouvrir la même porte vers un désir effréné de nous, de vie. Tu me plais vraiment, ta voix, plus que cela, l'intonation de ta voix, tes mots durs et abrupts, qu'ils veulent dire la vérité, toute la vérité, parfois qui fait mal. Un doux mal, un coup de cœur, une lente et définitive envie de pleurer. J'aime cet état de choc lorsqu'il vient de toi, parce que même là, le désir s'insurge et reste vainqueur. Ce qui me plaît encore, tes yeux, ton regard, les possibilités que tu y glisses malgré toi, peut-être. Et je veux m'y plonger encore et encore. Sais-tu aussi que parfois mon désir n'a d'égal que ma haine? Je te déteste et j'en ai le sang qui se glace dans mes veines.
Je te déteste quand tu n'es pas avec moi, lorsque tu n'as plus envie de moi. Je suis jalouse de ne pas monopoliser ton temps, ton cœur, tes sentiments. Je suis ambitieuse et je te voudrais tout à moi. Je suis égoïste aussi terriblement et je te veux source de mon désir, de mon plaisir. Ouverture et déchirure physique et émotionnelle. Je souhaite trop, trop fort, trop vite et vite fait, mal fait, comme dans cette voiture, belle nuit d'échange et de confidence, où l'ambiance s'est feutrée, lorsque nous étions dans les bras l'une de l'autre pour la première fois, où notre désir s'improvisait, s'apprivoisait, s'attisait, nous consumait d'une manière un peu dérangeante quelque part en nous. Tant de désir, cette ardeur qui vient du plus profond de soi, qui nous submerge, nous étouffe, a étouffé peut-être cette promesse de jouissance future et durable. Je te veux solide, je te pressens inconstante, je te veux fiable, puis-je m'y fier? À la recherche de ton désir à l'état brut, d'un corps à corps fort et riche d'émotions positives ou négatives, mais d'émotions vraies, de celles capables de décaper l'âme et le corps. Je te veux à force de me frotter à toi dans cette force. Mon voyou, mon doux voyou, cet état de douce confusion me comble et je me sens sereine, aspirée par un grand vide de bonheur qui m'emplit. J'espère ne pas te sembler confuse, pas trop confuse, pas trop. Je me sens sereine au fond de moi. Je bout d'impatience, de désir, de complicité mêlée à de la curiosité. Ce serait triste la vie sans toi. Devrait-il ne rien rester de cette histoire? J'ai besoin de ton contact, de penser que tu vas me prendre en main, me prendre par la main, et davantage encore. Mais c'est moi qui conduis. Ma douce, ma toute douce, mon voyou, mon cœur. Comme je me sentirais triste soudainement, tellement triste, si tu ne me désirais plus, que tu n'aies plus envie d'explorer tout mon corps, que tu ne m'écrives plus des mots griffonnés à la hâte, qui ne veulent rien dire, de ce beaucoup que tu prétendais avoir pour moi, ce beaucoup transformé en trop peu. Voilà ce qui me blesse à présent. Je veux que tu me désires encore, que tu aies cette envie de moi si semblable à la mienne. Laisse-moi te guider. Si tu crois que je ne parle uniquement que de sexe, j'en parle comme d'un tout, comme d'un lien, d'un suivi du mental au sentiment, de l'âme au corps. Mais je rêve aussi en même temps de tout gommer, d'effacer ce fatras d'amour, de désir, d'émotions fortes pour un état de sérénité, de quiétude et de plus grand confort. Et je ne cesse de dire je parle, je tranche, j'interprète, je veux, j'aime, maîtresse de ton corps, pas vraiment de ton âme. Douce, ma douce, violente et raisonnable, à l'abri de ta vie sans moi. Tu es le valet de cœur, folle, insouciante, irresponsable, et tu possèdes la clé d'interdits merveilleux, de non-dits, me révélant de lourds et sensuels secrets à se partager. Viens, s'il te plaît. C'est une invitation à toucher d'infranchissables contrées de mon âme pour mieux percer la tienne. S'il te plaît, viens.
De moi à toi, de toi à moi, comment nous déclinons-nous? Moi, ce mur sur lequel tu te heurtes déjà. Moi encore, l'intrépide qui ose tout. Moi toujours, l'irresponsable prête à accepter le flot de la vie. Et toi, tristesse d'un ouragan infini. Et nous, moi, en marge de ma vie et offusquée de l'être, insolente de certitudes lourdes à assumer pleinement. Toi, à la fois terriblement original et irréel terriblement. Nous, de cette rêverie ponctuée de cris de plaisir et d'orgasme, j'ai encore envie de te dire que j'ai envie de toi plus profondément encore. J'ai envie de t'aimer, ma douce, ma toute douce, mon voyou. J'ai aimé être dans tes bras, j'ai aimé ta fougue associée à la mienne, j'ai aimé lire sur tes mains, dans tes yeux, sur ta bouche un désir fou et tellement puissant. J'ai aimé être à toi et j'en ai pleuré de bonheur, d'un trop-plein du désir si intense de toi, désir si longtemps présent et sans doute refoulé, repoussé, non avoué. Tu as aimé aussi. Et le désir s'est emparé de nos vies, et ce furent la succession de moments forts, touchants, trop vite évanouis. Toute cette histoire a dépassé mes espérances dans le désespoir, d'une douce complicité, pimentée d'un désir un peu fou, d'un désir un peu flou. J'ai eu besoin, c'est vrai, de ta peau douce, si douce, ma douce, mon tendre voyou. J'ai eu besoin de ton regard complice, de tes lèvres, de ta bouche, de ton parfum, de te toucher, de caresser ta nuque, de sentir tes cheveux sous mes doigts, de frôler la peau de tout ton corps partout. Besoin de te faire aimer ce contact, mon contact. J'ai mal à toi, à ton absence, à ta soudaine indifférence, à cet amour trahi trop tôt, retiré, pour sans doute le livrer entier à d'autres. A. Jordan.